Юлашки ҫулсенче Шупашкарта ҫӗрулми куравне ирттересси ырӑ йӑлана кӗчӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, унта 60 000 ҫын халӑх килсе курнӑ. Хула ҫыннисемпе ун хӑнисене 80 тонна вӑрлӑх сутнӑ. Ҫавӑн пекех куравра ҫӗрулмирен хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ, ял хуҫалӑх техникипе паллаштараҫҫӗ. Кӑҫалхи курав пирки эпир Чӑваш Республикин агроинноваци предприятин ертӳҫипе Николай Васильевпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Николай Иванович. Николай Иванович, ҫак ҫӗрулми курава кашни ҫулах тӗрлӗ вырӑнта ирттереҫҫӗ. Вӑл Николаев урамӗнче вырнаҫнӑ ял хуҫалӑх пасарӗнче те пулнӑ, контур суту-илӳ центрӗнче те. Кӑҫал ӑҫта ирттерӗҫ ҫак курава тата камсем унта хутшӑнма пултараҫҫӗ? Чӑнах та эпир ҫак курава Чӑваш Республикинче Шупашкарта 9-мӗш хут ирттеретпӗр. Эпир ҫакӑн 4-мӗш вырӑн улӑштартӑмӑр Шупашкарта. Кӑҫал та вӑл пулать ҫак контурта, экспоконтурта. Вӑл Ядринский шоссе 3-мӗш думра пулса иртет. Каласа хӑвармалла, вӑл ҫак курав Раҫҫей шайӗнче пӗрре пулса иртет. Ҫамрӑки пирӗн кунта кӗтетпӗр пӗтӗмпе 30 регион Раҫҫей регионӗнчен тата кӗтетпӗр ҫакӑнта хамӑр ҫывӑх республикӑран. Вӑл Беларусь Республикинчен килеҫҫӗ пирӗн ученӑйсем. Каласа хӑвармалла, ҫак курава туса пыраканӗ вӑл Чӑваш ял хуҫалӑх министерстви тата Мускав облаҫӗнче вырнаҫнӑ Раҫҫей ҫӗрулмипе ӗҫлекен институт имени Лорха теҫҫӗ тата предприяти агроинноваци тесе каламалла. Ҫакӑнта вӑл пулса иртет 2-мӗшпе 3-мӗш мартра. Пурне кӗтетпӗр. Кунта пирӗн алӑк уҫӑ, кӗтетпӗр ял хуҫалӑх специалистсене, ертӳҫӗсене тата кӗтетпӗр кам килте ҫӗрулмипе ӗҫлет, лаптӑкра ӗҫлет, вӗсене те кӗтетпӗр. Вӗсем мӗн ҫӗнӗлӗхсем пур курма пултараҫҫӗ, ҫав вӑхӑтра хӑйсене валли килӗшнӗ сортсем туянма пултараҫҫӗ. Кунта пирӗн 9 предприяти, ял хуҫалӑх предприятийӗсем Чӑваш Республикинчен хӑйсен вӑрлӑхне сутма хатӗрлесе каласшӑн. Каларӑмӑр ӗнтӗ курав хӑҫан иртессине. Миҫерен миҫеччен пулса иртӗ-ши ҫак? Эпир 2-мӗш мартра 9-тан 9 сехеттен ӗҫлеме пуҫлать. Торжественное открытие 10-ра. Пирӗн каласа хӑварасшӑн ҫакӑнта курав 2 кун ӗҫлет. Вӑл пӗрремӗш кун 9-та пуҫласа 18 сехетчен, 2-мӗш кун 10-ра пуҫласа 17 сехетчен. Каласа хӑвармалла пирӗн курав вӑл 2 пайран тӑрать. Пӗрре вӑл хӑй курав, унта предприятисем, фирмӑсем, вӑл халь пирӗн 30 патне регионтан хӑйсен продукцие тӑратаҫҫӗ. Тата ҫакӑнта пулать пирӗн научно-практика конференци. Ҫак конференцие хутшӑнаҫҫӗ ученӑйсем, практиксем, ҫавӑнта ҫавра сӗтел хушшинче калаҫаҫҫӗ ҫак ҫӗрулми йӗри-тавра. Мӗн интересленет? А ҫак тата курав программинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулчӗҫ-ши кӑҫал? Каласа хӑварасшӑн, ҫак куравра эпир кашни ҫул мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур, мӗнле ҫӗнӗ сортсем тухаҫҫӗ, тата технологинче мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур, вӑл технологие калапӑр ҫак вӑрлӑхсем те, тата ҫакӑнта имҫамсем те, техника та, тата ҫакӑнта каласшӑн пен тата логистика теҫҫӗ. Мӗнле упрамалла, мӗнле сутма вӗренмелле. Вот ҫав йӗри-тавра пен ҫӗрулми йӗри-тавра ҫак ыйтусем пирки калаҫу пулать. Тата уяв программинче мӗн-мӗн пулӗ-ши? Пирӗн кунта 2 кун хушшинче пӗр кӑтартса парасшӑн ҫак ҫӗрулмирен тем те тума пулать тесе. Ҫак пӗрремӗш кун пирӗн пулать вырӑсла дегустаци те пӗр. Ҫӗр ытла темле ытла темрен ҫӗрмрен тунӑ продукци. Кама мӗн килӗшет, ҫавна кӑтартатпӑр. 2-мӗш кун эпир уже темиҫе ҫул кӑтартатпӑр ҫак мӗнле калаҫҫӗ дегустации отечественных импортных сортов картофеля. То есть халӑх хӑй пӑхать, ҫисе пӑхать те, мӗнле жетон килӗшет, унта темиҫе тӗрлӗ жетон. Ҫак сорчӗ килӗшет, ҫав жетона яратӑр мӗне урнӑна. Вара шутлапӑр та калапӑр, ҫак сорт кама мӗнле килӗшет. Кашни ҫул сортсем питӗ улшӑнаҫҫӗ, и халӑх хӑйӗн вкусовой качествипе определяться, хӑш сортсем питӗ лайӑх ҫӗнтереҫҫӗ, пысӑк процентпа. Халӗ пирӗн республикӑри хуҫалӑхсенче ҫӗрулмие туса пырасси мӗнлерех пырать ӗҫ-пуҫ? Темиҫе ҫул каялла ҫӗрулмие ӑна Мускава та, Ҫурҫӗре те ӑсатнӑ. Халӗ ку енӗпе савӑнмалӑх пур-и? Мӗн каламалла ӗнтӗ? Ҫӗрулми отраслӗнче Раҫҫей Федерацийӗнче те, пирӗн республикӑра та. Юлашки ҫулсенче пӗртак хаксем пӗчӗкрех пулчӗҫ. Ҫавӑн пирки лаптӑкӗсем Раҫҫей Федерацийӗнче Чӑваш Республики пӗртак пӗчӗкленчӗҫ. Но пирӗн продукци, эпир хамӑр туса илекен продукци, пире вӑл хамӑра тӑрантаралӑх темиҫе хут та ҫитет. Ҫавӑн пирки эп ҫав продукцине Раҫҫей тавраш ярапӑр. Вӑл, мӗнле каламалла, ҫав малтан каланӑччӗ, миллион тонна туса илмелле ҫӗрулми тесе. Вӑл программа тума пулать, но ҫакӑнта юнашар параллельно мӗн туса памалла? Пӗрремӗш вӑл ҫак пахалӑх пирки ӗҫлемелле. Рынокра только паха продукци, лайӑх ҫӗрулми, хитре ҫӗрулми, вкусовой качество вӑл лайӑх каять. Тепре пин хамӑрӑн шутламалла специализаци кирлӗ. Кам ҫак вӑрлӑхпа ӗҫлет, кам ҫак апат-ҫимӗҫ ҫӗрулмипе, то есть продовольственныйпе ӗҫлемелле. Тепре пин вӗренмелле, сутма вӗренмелле. Халь пин юлашки ҫулта эпир ҫак 3 ҫул хушшинче 28 мӗнле калаҫҫӗ, ҫӗнӗ е кивисене ҫӗнӗлетрӗмӗр картофель овощи хранилище. Пин халь 60% таран туз илнӗ ҫӗрулмине эпир лайӑхлӑхсӑр хӑва пултаратпӑр. Ҫавӑн пирки пин тепӗр утӑм вӑл ҫак туз илнӗ ҫӗрулмине мӗнле сутма вӗренмелле. Ҫамрӑк пире вӗренмелле ӗҫмек пысӑк партисем тума, логистика тума и тата коопераци. Вара эпир хамӑр продукцине малла тата сутма пултаратпӑр. Пирӗн продукци Раҫҫей шайӗнче нумай ҫӗре архангельсем пуҫласа Азербайджанта ҫитет, ытти ҫӗре те ҫитет. Анчах юлашки ҫулсенче конкуренци пысӑкланса пырать. Ҫакӑнта пӗн Чулхула облаҫӗ, Мускав облаҫӗ, Брянский, Тюмень облаҫӗсем питӗ пысӑк логистика центрӗсем турӗҫ, пысӑк хуҫалӑхсем пур ҫамрӑки ҫавсенчен юлас мар тесе пин ҫав енӗпе, пин каланипе ҫак пӗрлешсе коопераципе логистика центрӗсем туса ӗҫлесе каймалла. Мӗншӗн тесен ӗлӗкхи вӑхӑт иртсе кайрӗ, халь уйран сутаймастӑн. Халь сутмалла пысӑк партисем, пысӑк сетьсене вара продукци лайӑх кайса парать тесе шутлапӑр. Кунта ӗҫлемелли нумай халь пирӗн. Апла пулсан ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленеҫҫӗ ҫакӑн пек? Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Николай Иванович, республикӑра ҫӗнӗ ҫӗрулми сорчӗсене кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ халь пирӗн? Каласа хӑвармалла, пен Раҫҫей Федерацинче пӗр 50% ытла вӑрлӑхсем, вӑл пен импортный вӑрлӑхсем. Вӑл, мӗнле каламалла, ҫавӑн енӗпе Раҫҫей Федерацин шайӗнче халь программа йышӑнса. Ҫав программӑна пурнӑҫлас тесе пирӗн хуҫалӑх, лайӑх хуҫалӑх, Слава картофелю, Комсомольск районӗнче, халь вӑл тӑвать проект, вӑл республикӑра пулать, селекционно-семольский центр пулать ҫӗрулмипе. Вӗсем халь нумай турӗҫ. Кӑҫал вӗсем ӗҫлесе каясшӑн, нумай укҫа тӑкасшӑн ҫак лабораторине. Вӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ, мӗнле каламалла, вырӑсла клонированипе, клеткӑпа. Клеткӑран туса илсе, ҫемек туса илсе, питӗ лайӑх вӑрлӑхсем туса, ҫавӑн пирки ҫак вӑрлӑхсем качествине пӑхса илес пулсан пирӗн 25-30% ӳнерех пулмалла. Халь мӗншӗн тесен лайӑх хуҫалӑхсем илеҫҫӗ Германинчен, Финляндинчен, Голландинчен. Вот ҫав вӑрлӑхсене илме пуҫламалла хамӑр патри хуҫалӑхсенчен. Ҫав ӗҫ халь пирӗн пуҫланса кайрӗ, шанатпӑр лайӑх пулать тесе. Тата вӑл пысӑк хуҫалӑхсем тата килти хуҫалӑхсем ҫӗрулми лаптӑкӗсем ӳсеҫҫӗ е пӗчӗкленсе пыраҫҫӗ халӗ? Юлашки ик-виҫ ҫулта пин лаптӑксем, хуҫалӑх лаптӑкӗсем, мӗнле калама, пӗр вырӑнтах тӑраҫҫӗ, пӗртак пӗчӗклеҫҫӗ, пӗртак пысӑкланаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл рынокран килет, сутма вӗренмелле. Ҫамрӑк ларать пин продукт лайӑх пулмалла. Ял хуҫалӑх пӗчӗк лаптӑксем, вӗсем, мӗнле каламалла, пурнӑҫран килеҫҫӗ. Пурнӑҫ пӗртак шайӗ хӑварать, ҫакӑнти килти хуҫалӑхӑн лаптӑкӗ пӗчӗкленет. Пӗртак пурнӑҫ йывӑрлӑх пуҫланать, вара ҫак килти хуҫалӑхӑн лаптӑкӗ пысӑкланать. Ҫавӑн пирки кунта пӗчӗк килти хуҫалӑхсен, пӗчӗк ферма хуҫалӑхсен вӗренмелле кооперацине. То есть кооперацисӗр вӗсен малашлӑхӗ хамӑра-хамӑра ҫиймелӗх анчах пулать. Рынока тухма йывӑр ун пек. Тата тепӗр ыйту, ҫӗрулмие тирпейлес, тарӑнӑн тирпейлес ӗҫ мӗнлерех халӗ республикӑра пырать? Пирӗн республикӑра каламалла ӗнтӗ предприятисем темиҫе пур. Вӑл пӗрре Комсомольски районӗнчи Тав хуҫалӑхра вӑл кӑларать вырӑсла сушеный картофель. Тата ун пек сушеный картофель кӑларать, ҫӗрулми кӑларать ӗнтӗ Шӑмӑршӑ районта фермер. Ун сахалтарах мӗн объемӗсем. Тата кӑлараҫҫӗ крахмал ҫак Елчӗк районӗнче. Каласа хӑвармалла ҫакӑнта, Раҫҫей Федерацинчен те, пирӗн патра та ҫак вӑл ҫителӗклӗ мар. Мӗншӗн тесен ытти ҫӗршывсенче 30, 40, 60 ытла процент ҫакӑн пек тирпейлеҫҫӗ. Пирӗн вӑл Раҫҫей таяшӗпе 2% яхӑн анчах. Пирӗн ҫавӑн пек питӗ нумай ӗҫлемелле. Николай Иванович, тавах сире пирӗн пата вӑхӑт тупса килнишӗн. Тата пуҫ, тӑрӑшатпӑр ӗҫлеме. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Чӑваш Республикин агроинноваци предприятийӗн ертӳҫи Николай Васильев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.